Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: абӷанҷ Ҟрымҟа Аԥснынтәи Урыстәылаҟа абӷанҷ агара иалагеит. Ахыркәшарахь инеиуеит Очамчыра араион Отап ақыҭа иалсуа амҩа ахәҭак аиҭашьақәыргылара. 3000 тонна инарзынаԥшуа абӷанҷ дәықәҵахоит Ҟрымтәи ареспубликахь. Иахьазы Аҟәатәи амшын баӷәазаҿы абӷанҷ аӷба ақәҵаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Ас еиԥш мҽхакы ҭбаала Ҟрымҟа абӷанҷ адәықәҵара алыршахеит шықәсык аԥхьа Аԥсни Урыстәылеи русуратә форум аҿы аусҭгылаҩцәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥснынтәи абӷанҷ Ҟрымҟа адәықәҵара ари раԥхьатәи шьаҿоуп. Абар, ҩымш ҵуеит Урыстәылатәи ҳаӷба ҳабӷанҷ ақәыԥсара иаҿуижьҭеи. Шықәсык иалагӡан 200 000 тонна абӷанҷ Ҟрымҟа идәықәырҵараны иҟоуп. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи русутә форум аҿы аусҭгылаҩцәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра ишабзоурахаз иахьа Урыстәылаҟа абӷанҷ адәықәҵара. Ҳара иҳамоуп алшара мҽхакы ҭбаала абӷанҷ Урыстәылаҟа адәықәҵаразы, аха имаҷым ауадаҩрақәа, урҭ зегьы аԥыххар, ҳалшарақәа иҵегь рыҽдырҭбаауеит, иҳәеит аминистр. Абыржә иахьа актәи аӷба ршьҭоуп, нас агәыӷра ҳамоуп абри ашықәс инақәыршәаны 200 000 тонна аҳаҳәса Крым иаҳшьҭып ҳәа. Уи даара ҳзаҳан ибзиоуп, алҵшәа бзиа иоуеит, избан акәзар уи абиуџьет иацҳраауеит, насгьы дара абизнес иалахәу рзыҳәангьы, нас, аусура аҭыԥқәа ҟалоит. Ԥыҭраамҭак уи, нас, Урыстәыла агара ҳцәыуадаҩын, абыржәы иахьа иаԥшьаҳгаз, нас, убри алҵшәа бзиа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амшын баӷәазақәа рҭагылазаашьа атәы дазааҭгыло аминистр иазгәеиҭеит, иахьатәи аамҭазы аидара мҩанызго аӷбақәа рыдкылара ишазыхиоу Аҟәатәи Очамчыратәи амшын баӷәазақәа, урҭ иахәҭоу техникала ишеиқәыршәо. Иахьатәи аамҭазы абӷанҷ Ҟрымҟа адәықәҵаразы иаазго наплакык ауп, аха Аԥсны аҩныҵҟа аус зуа ахатә наплакқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аԥхьаҟа аусеицура аҽарҭбаар, иҟоуп алшара урҭгьы ралархәра. Аԥсны аекономика ашьҭыхразы ари шьаҿа бзиоуп, ҳреспублика иаланагало аԥарагьы маҷхом, уи ҳекономика ашьҭыхразы ицхыраагӡа духоит, иҳәеит аекономика ҵаарадыррақәа рдоктор Заур Шьалашьаа. Аԥсны иалҵны иаҳго атауарқәа уҳәозар, рхыԥхьаӡара ҽакацлеит ҳәа угәы иуҳәар ауеит. Избанда ари уаанӡагьы иҟан, ари аолимпиадатә аныҟарҵоз Шәачаҟа иргалон аргыларақәа, аха уажә Крымҟа иахьдәықәырҵо, насгьы мшынла иахьдәықәырҵаз уи краҵанакуеит. Избанда уи иаанаго убриоуп, убра аус зуа ҳа ҳҟны, абри аус адызуло анаплакқәа рҟын уалафахәгьы акры иацло иҟалоит акрыуа. Насгьы иахьыргогьы аҟынтәигьы иахашәалан аҳәынҭқаррагьы капеиқәак аланагалар, убри даара ацхыраара бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. 2019 шықәса нҵәаанӡа Ҟрымҟа идәықәырҵараны иҟоуп 600 000 тонна абӷанҷ. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Давид Ҳашыг, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә еиҿкаарақәа ҩба, Аԥсны ҳара ҳаҩни, Аԥсны аветеранцәеи аҿари реидгылеи, аоппозициатә ауаажәларратә политикатә еиҿкаарақәа реидгыла иалҵит. Иахьа ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны ҳара ҳаҩны иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп аоппозициатә мчрақәа реидгылаҿы рыҟазаара аан ишааԥшыз аидгыла иалахәу егьырҭ аиҿкаарақәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбараҟны рҳәоу еиқәымшәарақәа. Аоппозициатә мчрақәа реидгыла иалымшеит Аԥсны аполитикатә система аиҭашьақәыргылара, атәыла акризис аҟынтәи алгара, аҳәоит Аԥсны ҳара ҳаҩны иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Ауаажәлар аполитикатә еиҿкаарақәа реидгыла аԥҵан жьырныҳәа анҵәамҭазы. Уи иалалеит аполитикатә партиақәа Амцахара, Аԥсны акзаара, ауаажәларратә еиҿкаарақәа Кьараза, Абзанхара, Аԥсны ҳара ҳаҩны, Аԥсны аветеранцәеи аҿари реидгыла, афонд Аԥра. Ахыркәшарахь инеиуеит Очамчыра араион Отаԥ ақыҭа иалсуа амҩа ахәҭак аиҭашьақәыргылара. Амҩа инаҷыданы араҟа аусурақәа мҩаԥгоуп аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәаразы. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Алиас Қәарсаиа ианҵамҭа. Амҩаду хада аҟынтәи Отаԥҟа иго амҩаҟны акатран шьҭаҵан шықәсқәак раԥхьа. Аамҭа цацыԥхьаӡа амҩаду ҭыԥ-ҭыԥуа ибжьысит, иԥҽит акатран, акырџьара адгьыл бгеит. Ишдыру еиԥш, Отаԥ аԥхынра аамҭазы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьацәа зҭаауа қыҭоуп. Араион ахадарахь аҳәара аныҟаҳҵа, убрантәи Максим Максим-иԥа амҩақәа реиҳабы абри ацхыраара ҳаҭан, иахьа ауаҩы игәеихәартә еиԥш ҳқыҭаҟны аиҭанеиааира атурист дыҟоума, анхацәа аныҟоума, дарбанызаалакгьы дымҩасыртә еиԥш амҩа ҳзыҟаҵара иаҿуп, зегьы иҭабуп идуӡӡаны ацхыраара ҳазҭаз. Отаԥ ақыҭа иалсуа амҩа хәҭак аӡы иахьыҵнаӡәӡәаауаз иахҟьаны адгьыл бгеит, араҟа ақыҭамҩа ажрақәа авыргеит, иҭаԥҽыз акаҭран ықәганы абетон аҭарԥара азгәаҭоуп. Амҩа аиҭашьақәыргылара инаҷыданы ақыҭа иалсуа аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥгоуп. Адгьыл бгара иалагеит, убри аҟынтә амҩа тәеит. Амашьынақәа зеисуам, ихысуеит, уи аҟынтә ииагатәхеит аӡы, Отаԥ ҳәа захьӡу, ҵаҟа аӡы анхыҵуа адгьыл аӡәӡәан ианцо, адгьыл ҳәа ара, адгьыл Майкопская глина ахьӡуп, убри ҵәирны иаӡәӡәа ианалага, адгьыл тәо иалагеит. Убри аҟынтә аӡы иаҳгеит, амҩа аҵа шьақәҳаргылеит, иадҳаԥсалеит. Ара ишыжәбо, ақәа анауаз, ақәаршҩы ииуаз амҩа иныланы ицон, убри аҟынтә асфальт шьҭнахуан, иара бгон, уажәы аканалқәа ҳҭеит, аӡы авгагақәа, атруба лҭаҳҵеит, хыхь абетон хырҭәаны амҩа ааҳартуеит. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иҳәеит арҭ аусурақәа шымҩаԥысуа араион иалҵыз абизнесуаа рымчала. Иазгәеиҭеит араион аҟны ишмаҷым ас еиԥш имҩаԥго аусурақәа. Очамчыра араион ақыҭақәа реиҳарак рҿы амҩақәа акаҭран рықәҵоуп. Араион ахада иажәақәа рыла иазгәаҭоуп инхаз ақыҭақәа рҿгьы ареспубликатә биуџьет ахархәарала амҩақәа реиҭашьақәыргылара. Отаԥ аҳаԥқәа рахь ицо амҩа, Отаԥ ақыҭахь ицо амҩа ибзиаӡаны иҟаҵаны, абас шьҭа 10 шықәса раҟара ҵуеит ахархәараҿы иҟан. Убра ҭыԥқәак рҿы адгьыл аҭаԥҵәара иалагеит, адгьыл ацара иалагеит, аҳәазара иалагеит. Ҳара, нас, убри амҩақәа ирызкны аусқәа знапы иану адырра раҳҭан, иаан асмета ҟарҵеит. Уи асметала абас миллионки бжаки иацны аҟара аҭаххеит, аӡы рԥатәхеит, нас иара ацҳақәа, ацҳаума, аӡцарҭақәа аҭатәхеит. Арахь аԥсшьара мш ааит, аԥсшьацәара аамҭа ааит, инеиуа ааиуа ыҟоуп, изымнеиуа аҟынӡа амашьынақәа нас измиасуа аҟынӡа инеит. Ақыҭа иқәынхо ауааԥсыра зныкымкәа, ҩынтәымкәа абас аҳәара ҟарҵахьан, шәахаҵгыл ҳәа. Нас шьҭа уаҳа ԥсыхәа анаҳмоу, Амиран Ҳаџьым ҳәа дыҟоуп, Русаӡыхь Аҟәа, нас аус иуеит, Аԥсны ибзианы дырдыруеит, ара Максим Харчила, рҩыџьегьы аҳәара дуӡӡа рысҭеит, шәымч-шәылшара акыр шәымазар, абри шәаҳзахаҵгыл, араион шәатәуп. Абри дара рхахьы иганы, абарҭ рхарџьқәа рыла, дара рыҩныҵҟатәи реиҿкаарала иҟарҵаз усуп иахьа Отаԥ ижәбаз. Уи знык мацара акәӡам, абри ааигәагьы акәымкәа ираҳәа дыҟоуп, ара Кьыч, нас амҩаҿы агәаҩарақәа рацәаны иҟалеит, иҭаԥҽны иҟалеит, убрагьы аҳәара дуӡӡа иаҳҭан, ахаҳә ықәԥсаны иҟаратәны иаҳзыҟаиҵеит. Хара имгакәа Отаԥ ақыҭа иаҭаауа асасцәеи анхацәеи алшара роуеит ҿыц еиҭашьақәыргылоу амҩала аныҟәара. Алиас Корзаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь арыцқьаразы аусурақәа ирыцҵоуп. Убас иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа раан адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ахақәиҭра ашҭа арыцқьара рнапы алакын. Аҳаскьын архра, аҵлақәа реилыхра, амҩахәасҭақәа алгара уҳәа ирацәан шьыжьнаҵы Даур Ақаҩба инапхгарала адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аусурақәа. Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳаҳҭнықалақь ахаҿра арыцқьара иазку аусмҩаԥгатәқәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Рашәарамза 11 рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррахь адырра ҟаҵан Кәыдры аӡиас ахахьы Южный приют иахьаҵанакуа адгьыл шҿыбгаз. Уи аӡышьҭра ашәаҳаит, убри иахҟьаны аӡы ҭачит. Иҟоу адырраҭараҿы ишазгәаҭоу ала, аӡы рыҵалар алшоит ааигәа иҟоу анхарҭақәеи афымцатә шьаҟақәеи. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа идҵала вертолиотала аҭыԥ агәаҭарақәа мҩаԥган. Уи иалҵшәаны ишьақәырӷәӷәан адгьыл шҿыбгаз, аха уи шәарҭара шацым. Адырра шыҟаҳҵахьаз еиԥш, рашәарамза 9 рзы Кьалашәыр иахьаҵанакуа амца акит макьаназы ргылара хыркәшам аихагыла рацәа змоу асасааирҭа хыб. Абри азы адырра ҟаҵан 18 сааҭи 29 минуҭи рзы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҷаԥшьаҩ иахь. Аминистрра апресс-маҵзура иазланацҳауала, ԥсыҭбара ҳәа акагьы ыҟам. Заанаҵтәи арбагақәа рыла абылра ахы ахьыҵнахыз ахыбра аҩныҵҟа акәӡам. Тҟәарчал ақалақь акультура аҩны аҿаԥхьа иаатит аԥхынтәи акинотеатр. Абри азы Аԥсны апресс ахьадырра ҟалҵеит Тҟәарчал араион ахадара аинформациеи ауаажәларра реимадареи рыҟәша аиҳабы Илона Занҭариа. Уи излалҳәо ала, акультура аҩны аҿаԥхьа иқәыргылоу аекран ду ала есхәылбыҽха афильмқәа дырбалахоит. Иацы раԥхьатәи акомедиатә фильм иахәаԥшит. Шьҭарнахыс изҭаху зегьы алшара рымоуп 21 сааҭ рзы арахь иааны афильмқәа рбара, лҳәеит Илона Занҭариа. Аԥхынтәи акинотеатр аартуп араион ахадареи акультура аҩни рыцхыраарала. Еиҿкааҩцәас иамоуп ақьачақьцәа рклуб араионтә командеи аҿартә еиҿкаарақәеи. Ҳазну ашықәс актәи аквартал азы Урыстәыла атуристтә ныҟәарақәа рҿы Аԥсны актәи аҭыԥ ааннакылоит. Ааигәа аинформациатә маҵзура Турстат иакьыԥхьыз ареитинг излаҳәо ала, Урыстәылантә Аԥсныҟа 800 000 рҿынӡа аныҟәарақәа алыршоуп хымз ирлагӡаны. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит Финлиандиа, уи атәыла ашҟа иҟаҵоуп 737 000 ныҟәара. Анаҩс ицоит Ҟазахсҭан, 521 000 ныҟәара, иара убас Китай, Естониа, Германиа, Польша реиԥш иҟоу аҳәынҭқарра дуқәа рхыԥхьаӡарала урҭ раамышьҭахь игылоуп. Аԥсуа ҽы Конрад Лорд аиааира агеит Москватәи аипподром аҿы имҩаԥысуаз аиубилеитә ҽырҩрақәа рҟны. Иара алахәын Урыстәыла Ахада ихраҿагаразы аноминациа, иагьаԥсахеит актәи аҭыԥ. Аҽыбӷаҟаза Станислав Круглыхин дзықәтәаз аԥсуа ҽы Конрад Лорд Аԥсны ахьӡала хынтәуп иҩуеижьҭеи ҩынтәгьы аиааира агахьеит. Убас Урыстәыла Ахада ихраҿагаразы аиԥхныҩлара иалахәын Ахра Ашәба иаԥсуа ҽы Фест Керл. Иара аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит. Аҽқәа зегь дырҩуан 2400 метра. Аицлабрақәа ирылахәын Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи егьырҭ атәылақәа рҟнытәи ԥшьышықәса зхыҵхьоу аҽқәа. Скачку ведёт Конрад Лорд. По бровке Сарстаун делает бросок. Конрад Лорд лидирует. Вторым Мистер Чаки и тут же Фаст Керл. Конрад Лорд выигрывает скачку. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 15, 20, ҽынла 23, 28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.